Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Nelson Cabrera jupax Nacional Potosí tamanan utjani, mä maratakiw contrat saqintawayi, jupax 40 maraniwa. Bolívar tamamp ukhamaraki Always Ready tamampix Primera División de Bolivia yantaw atipañ yatxiwa. Jichhürutakix Primera División de Bolivia Liga Tigo yant'äwin mä anatawkiw utji. Palmaflor tamax Always Ready tamampiw Bicentenario de Villa Tunari anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Juventus tamarux Tribunal Nacional Federal de la Federación Italiana tamax 787.200 euronakampiw mutuyi. Kunatix aka tamax anatirinakan qullqi payllaw mayj sallqantañjat akham apnaqapxänxa. Ukat ukhamarakiw anatirinakapan khithanakaparux mayja qullqi chilltäwinak churapxänxa. Jichha jayp'ux UEFA Europa League yant'äwin tukuy anatawiw utji. Niya Sevilla tamax Roma tamampiw Puskás Arena anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Masürux 20 maranikatak Mundial yant'äwin octavos de final ukaw qalltawayi. Niyas pä anatäwinakaw utjawayi. Estados Unidos tamax 4 gol ch'uruw Nueva Zelanda tamar atipawayi. Owen Wolff, Cade Cowell, Justin Che, ukat Rokas Pukstas jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamipan Estados Unidos tamax cuartos de final ukankxiwa. Ukxarux Uzbekistán tamax 1 gol ch'uruw Israel tamamp atipjasiwayi. Anan Khalaili jupaw sapa gol uchantawayi. Ukhamipan Israel tamax cuartos de final ukankxarakiwa. Jichhürux aka yant'äwin octavos de final ukan pusi anatäwinakaw utji. Niyas 1 jayp'u chikatanirux Brasil tamax Túnez tamampiw Único Diego Armando Maradona anatañ uyun anatani. Ukat pachpa pacharux Colombia tamax Eslovaquia tamampiw San Juan del Bicentenario anatañ uyun anataskani. 5 jayp'urux Argentina tamax Nigeria tamampiw San Juan del Bicentenario anatañ uyunrak anataskani. Ukat pachpa pacharux Inglaterra tamax Italia tamampiw Único Diego Armando Maradona anatañ uyun anataskarakini. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.